As imaxes que van a ver teñen un contido moi coruño e as seguintes persoas poden representar un perigo para a población mundial. Atopámonos ante unha invasión. Feiglinge! Verreiter! Versagt! Michael Jackson. Os alienígenas. Bueno, ¿y cómo decís adiós? Si eso os parece extraño, deberíais ver cómo meamos. Willy Rex. When she was just a girl, she expected the world far away from her reach, so he ran away in his sleep. Fall in the night, the stormy rise, it saw her eyes. In the night, it's a stormy night, I wish to fly. And para, paradise, para, paradise, para, paradise, para. A pirola metálica. Un 4, tío. Ángel, esto lo prohíben en todos los países. En todos los países. No llega. No llega crédito todavía, o sea, mayor de 50. Ángel, madre mía. Mira, ay, madre. Madre del amor hermoso, tío. O sea, Madre del amor. ¡Madre mía! ¡Pero mira la sangre! ¡Y es gameplay! Madre mía, Ángel, que son imágenes in-game totalmente. ¡Ah! ¡Madre mía! ¡Madre mía! ¡Es gameplay, madre! O meu can. Pero non hai de que se preocupar, pois contamos con insensatos para que nos defendan. Castelao. Non te preocupes, Rosalía, eu vingareime dos coruños. Veñan por min se teñen ovos. Quando eu nascia, minha mãe não tinha leite. Fui criado como um bezerro enjeitado. Mamei em vacas, em tudo que tinha peito. Cresci assim desse jeito, fiquei mal habituado. Hoje sou homem, arranjei uma cabritinha e passo o dia a mamar nos peitinhos da fofinha. Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Mamo a hora que eu quero porque a cabrita é minha. Eu gosto de mamar, ai, nos peitos da cabritinha. Eu gosto de mamar. Os rusos. Curro se pondar. Conclusión, vaya donde vaya, poña bragas.